sa Iligan. Numero 1, Tatak RMN. padayon hangtod sa sulod nga mga generasyon. Salamat Ginoo sa imong kaayo, sa imong pagkauban kanamo, ug salamat sa imong pag-bless sa matag usa karon nga nagapaminaw ning programa. Ikaw mga panalangin silang family, ang business, sa mga pagpanom, pagpamuhi, pagpanagap. Salamat Ginoo, ikaw magapauswag sa among mga kaigsuonan nga nagapaminaw sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Praise God. Mayong buntag. Kini naman si Pastor Rudy Isik, ang pastor sa Kahanginan, pastor sa Kabataan sa Iligan, o senior pastor sa Throne of Grace sa Global Fellowship. Mga kaigsunan, nagpasalamat kita. Akong usbon, nga nagapasalamat kita sa success nga gihimo sa Ginoo dito sa Mahayag sa Buanga del Sur, o gani sila nagapaminaw, no, akong giusab kini pagsulti para nga ang mapasidunggan nato ang atong Ginoo, og pinagi sa Assembly of God nga naa diha sa Mahayag, naging successful ang ato ang Davids and Warriors training. Og ugma mga kaigsuonan, tugot sa Ginoo, tingalig nata sa Davao, og sunod na ngadto sa may North Cotabato, no. Nagakandak gihapon ta sa Davids and Warriors training. Salamat sa Dios nga doon na kitay opportunity aron sa pag-reach out og sa pagtabang kini mga kaigsuonan nga ministeryo. Dili kini para lang sa usa ka denomination, tungod kay ang NFS, ang NFS Foundation, dili kini usa ka religion, kundi usa kini ka foundation aron sa pag-support sa body of Christ. The purpose is to strengthen and to encourage everyone, and to make ourselves ready for the coming of our Lord Jesus Christ, and the coming kanang gitawag og apostasya, kanang gitawag og kining katapusan nga mga adlaw, no, gitawag the study of eschatology, no, the study of eschatology, kanang eschatology mga kaigsuonan, study of the end times, no, kanang mga katapusan na nga mga adlaw. So mga kaigsuonan, muna ang ato ang ginadala, ginasabwag. Salamat sa Dios kay daghan ang mga churches nga nag-response nini. Kagahapon usab mga kaigsunan, dito kita sa garbage site, og nag-serve kita mga pagkaon sa mga bata. Dunay mga bata nga hilabihang daghana. Og salamat sa Dios nga ang atong gi-prepare, malipay kita basta ma-serve nato tanan, no, dili kay ingon nga makita nato nga gilabay sa dalan, no, wala kini mahitabo. Muna nga salamat kayo nga ang Dios nag-bless atong gi-prepare nga mga pagkaon nga mga bata maging ganahan sila. Kay ngano kini gitawag kini sig Vitamil, nga naghatag kini siya mga kaigsunan og vitamina, 25 ingredients, no, and minerals nga gihatag nato sa mga bata. Nag-improve ang ilang memory, og salamat nga nakita namo mga kaigsunan nga bless ang mga bata bisan matanawon ilang mga grado. Wow, ang mga bata nag-improve
ang mga bata, mga kaigsunan, nag-pick up gyud ang ilaang kaugalingon aron sa pag-coop up sa mga leksyon sa eskwelahan. Muna nga dalaygon ang Dios nga ang atong ministeryo is to bless our next generation, and we believe that our next generation will be our next leaders in our community. Sa atong syudad, sa atong nasod, kini sila mga kaigsunan, kini mga bata nga naglakaw-lakaw diha sa dalan, wa kita kahibalo gyud og kinsa gina sila someday, unsa gid nilang posisyon someday. Ang ato ang mga kaigsunan nga ma-prepare nato sila spiritually. Wala man kita dala og religion, wala man kita promote mga kaigsunan og usa ka organisasyon. Ang ato lamang gi-promote nga sila magkabaton, ang gitawag og intimate and good relationship to our Heavenly Father. Ngano, para nga duna sila good moral, unya nga leader, mga God-fearing leaders someday. So muna atong pangandoy, mga kaigsuunan, nga kining next generation maasir nato. Praise God for the community transformation. And we believe, praise God, that someday magpuyo kita sa usa ka dapit, mga kaigsuunan, nga wala no niya kahadlok sa kagabhion. Kung kita mulakaw sa karsada, di kita mahadlok. Kung kita mo ato sa shopping, magmerkado, nothing at the back in our mind nga kita mo ingon basig dunay mahitabo. Mga kaigsunan, we believe and I believe that God's grace is sufficient for us. Hallelujah. Sa atong mission nga pag-change sa community, to transform the community by the grace of our Lord Jesus Christ. Will you go with us in this mission? Transformation, community transformation. Kini mga kaigsunan mo atong awhag nga mahimo kitang kabahin sa community transformation, nga mahimo kitang kabahin mga igsoon sa next generation, maka-apekto kita ang atong kinabuhi, ang blessings nga gi-entrust sa Ginoo sa tua, makatabang kini mga igsoon. Busa nining December, do naman kita Christmas celebration sa mga bata. We can gather as many as 300 children, more than 300 mga kaigsunan diha sa Throne of Grace Global Fellowship. Salamat kaayo sa nag-commit, no, nga maka hatag og litson, praise God, aron malipay daw ang mga bata. Salamat kayo, Attorney Ber Kimko. Kini mga kaigsunan is a promise, and praise the Lord, the promise. I believe si Attorney is a very sincere man, good man, a good leader, and I believe, praise God, ang Ginoo maga-bless kaniya, mga kaigsunan. So kining tanan mga igsoon, akong pasalamatan ang Ginoo nga magapanalangin. Tingali gusto ka nga mo bless sa mga bata pinaging mga Christmas gifts, amo nang gi-welcome, no, diha sa Throne of Grace Global Fellowship. We have our scholars, 124 scholars as of this day, as of this year, no, and we believe that it will increase next year. So daghan pang nakapila, mga kaigsunan, mga least fortunate ang ato ang qualification, dili ng grado, no, nga maayo sa klase, dili the least fortunate person or the least fortunate children nga dili siya mapadala, mga kaigsunan, no, ang adto sa pag-eskwela mo kanay among first priority. Kung wala na, adto ta second priority, wala na, napunta sa third priority. So, and praise God nga ang individual naga-commit sila, na uban nag-sponsor og duha, na lima, na usa. So thank you so much, no, daghan man kayong dili magpa-mention silang pangalan, pero gusto nila ang Ginoo mo ay mahimaya, kay kung kanunay i-mention nilang pangalan, sila man daw ang mudawat sa himaya. Makuyawan sila, mga kaigsunan, sa atong Ginoo, kay ang Ginoo abughuan. Kung himaya atong dawaton ang mga pagdaig sa mga tao, atong makapahimon atong garbo, mo kunay hinungdan sa atong kabagsakan. So mga kaigsunan, pwedeng mabagsak naman tayo kung yun ang mangyari sa atin, no? Tinanggap natin yung mga pagpupuri sa mga kapatid natin. Kailangan yung mga pagpupuri ay maibigay natin yun sa ating Panginoong Diyos. So salamat sa Ginoo. Belated happy birthday kang Sister Patria Biahante o kang Altas, no, kang Altas Biahante, mayong buntag kaninyo, belated happy birthday kaninyo. Og silang apo, no, si
Na ba yun? Nalimot ko, sorry. So happy birthday tanan, no? Nga sa my wife, my beloved wife, mga kaigsunan, si Maria Teresita Orbi Isik, no? My wife, akong asawa, mga kaigsunan. Nagpasalamat kita nga nag-birthday usab siya nitong November 23, no? So amo ginagmay lamang, praise the Lord. Og karong hapon man kaigsunan do na kitay Thanksgiving, a family altar Thanksgiving Day nga pagahimuon. Sa dalaygon ng Dios og karon matuta sa mensahe sa pulong sa Ginoo nga makita dinhi sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 2 nagingon, and he said to them, when you pray, say, Father, hallowed be your name, your kingdom come, and give us this day our daily bread, forgive us our sins as we also forgive anyone who sins against us, and lead us not into temptation. Now my topic this morning is about our Heavenly Father. Now, ang atong Heavenly Father, let us recognize Him. We will recognize our Heavenly Father. That's number one. Unsaon ba pag-bless sa atong God the Father if we do not recognize Him in our family? Because God is talking about His fatherhood. Abi mo kung nagpatawag sa Father, gusto siya nga doon na siya yung spiritual children, doon na siya mga anak, doon na siya family, because He is our good Father. So ang prayer nga gitudlo ni Ginoong Hesus, nag-start kini sa our Father. So let us recognize Him anytime in our life, in the family, and even in our businesses. Atong i-recognize ang God the Father, mga igsoon. Sometimes very sadly that we will recognize the Heavenly Father sa katapusan na. Kung magkasakit, okay sa doktor, no problem, we have the money to spend for medication. And then kung wala nang kaya ang doktor, mingon ang doktor nga, salig na lang na sa Ginoo. Isalig pa, nalang pagid na. So mga kaigsunan, dili dapat. Let's give Him the first priority. How? We will recognize Him in any situation. Sa tanantang mga sitwasyon, atong i-recognize ang atong Heavenly Father. That is why Jesus said in Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. That means to say that God loves us to give Him the first priority in our life. Nahigugma ang Diyos kanato nga muhatag kita og unang priority kaniya, mga igsoon. So, what are the provisions when we recognize our God the Father? He said, the kingdom come. The kingdom of God will come to our family. What is the kingdom of God? Is a peaceful kingdom. And this is the lordship of our Lord Jesus Christ. When Jesus shall come and reign in our lives, I tell you, my friends, Jesus is Lord and Jesus is reigning, and the kingdom of God is in you. If God is reigning in our family, the kingdom of God is in our family. And thank God sa mga businessmen. No, there are some businessmen here in Iligan City. Nag-request na ito mga kaigsunan og prayer nga magkandak kitag family altar. Family altar sa ilang negosyo. So naghimo kitag family altar once a week, mga kaigsunan nga prayer and some spiritual instructions to all the workers. And thank God to all the businessmen nga siya they are open for us. Wala kini isip kung unsang religion, but our common denominator here is not our religion, is Christ in us, God in us. That is our common denominator. If you have Christ, I have Christ. If you have God, I have God. If you believe Christ, I believe Christ. If you believe God, I believe God. Then we have the same God. So sabay naka-create of barriers, sabay naka-create niini og distance kanato is the doctrine of men. Ang doktrina sa tao mo ay nakahimo nato nga distansya
Now, it's time to pull down this wall of sectarianism and let us accept one another that God, our Heavenly Father, we have our Heavenly Father is one. Usa lamang ang atong amahan nga naa sa langit. So we will recognize Him. This is our campaign. Dinis sa kahanginan. Let us put God first in our family. Our Heavenly Father. Look at this story. Suppose one of you has a friend, and he goes to him at midnight and says, "Friend, lend me 3 loaves of bread, because a friend of mine on a journey has come to me, and I have nothing to set before him." Then the one inside answers, "Don't bother me. The door is already locked, and my children are with me in bed. I can't get up and give you anything. I tell you, though he will not get up and give him the bread because he is his friend, yet because the man's boldness, he will get up and give him as much as he needs." Wow! Ito naman, ang kaibigan na consistent, may boldness, walang dili maulaw, mga kaigsunan, bisag tuwang gabi, mupukaw. Nga naman, confident ka kung naka relationship as a friend. Then what happened? My brothers and sisters, the Bible said that his friend will get up and give as much as he can. Praise the Lord. How generous is his friend. Now, my question this morning is God, do you have a relationship to God as a friend? This is the question is. This is the question. Do you have a relationship with God as a friend? If God is your friend, meaning to say, you don't hide anything from your heart. You open your heart for Him. You have a good and open communication with Him. It's because He is your friend. Abraham called God his friend. Gitawag sa Diyos si Abraham nga iyang higala. Mga igsoon, this is another level of relationship. If we acknowledge Him as a friend, then God will give us as much as we can. Praise God for His goodness. And God continues in His story. And I say to you, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and the door will be opened to you. And anyone who asks receives, and who seeks finds, and to him who knocks the door will be opened. Which of you fathers, if your son asks for a fish, give him a snake instead? Or if he asks for an egg, will give him a scorpion? If you then, do you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask Him? Take note of this, my brothers and sisters. We need a Heavenly Father. We need to recognize Him. He is a generous Father. He is a loving Father to us. Listen to this. If your earthly father or evil father, dautan nga amahan, makahimo man paghatag og maayong gasa sa iyang anak. And God says to us this morning, how much more your Heavenly Father? Praise God. Do you have a father, earthly father? Sometimes they will forget you. Sometimes he's not generous, so generous to you. May lang kung ganahan kay muhatag siya nimo. But remember, if your father failed to give you anything, if your father, earthly father, wala man makahatag nimo, we have our Heavenly Father can give us anything. Makahatag sa kanato bisag unsang butang. Ngabot naman ang takna sa pangabo. Mangutana ko ninyo mga igsoon. Unsa ba imong panginhanglan sa atong amahan? Unsa ba heartbeat? What is the heartbeat in your heart? What is your mission and vision in life? What is your dreams? What is your ambition for your family? I believe our God the Father is so generous and He can provide anything you want for your family. And praise God, miabot man ang time nga mag-ampo ta. Pwede ba gunitan nimo ang radyo niya kita mag-ampo mga igsoon. Praise God. Our Heavenly Father, we come to you in the name of Jesus by the power of the Holy Spirit.
We believe that you are a loving Father, a precious, a generous Father. I pray, O Lord God, that you will meet the needs of your people, of your children. We pray that the heaven shall be open for us, because you said in your word, knock and you shall be open, ask and you shall receive, and seek and you shall find. We believe, Father God, that today, this is our declaration, those who need healing in their bodies, Lord God, release the healing power to heal them and to deliver them from any sickness and disease. I pray, dear God, that the resurrection power of Jesus will sweep away the power of the darkness over their lives. And I thank you, Father God, for your goodness and mercy. Lord, we give you praise. Thank you for the joy in serving you, and the peace of God shall reign in our hearts and in our family. Bless their business. Oh Lord God, bless their livelihoods. Anything nga gikuhaan na silang panginabuhi, we pray, Lord God, ng blessings magabot kanila. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise God. Mga igsoon, nining buntaga, ako kang imbitahon sa Throne of Grace Global Fellowship, nimutang sa may Gonzales Simino Building 4, Tubod Highway, Iligan City, at bang sa may Price Plaza, mga kaigsunan. Kung madayon lang, mahimo na siyang Robinson. Atong iampo nga ang atuang syudad, no? Praise God, materialize ang tanang papers. Praise the Lord, maka-operate sila diha. O nga natay mall, mga kaigsunan. Mo abot ng daghang mall sa Iligan. So magbantay tayo, basig imbis ka manimba to nata sa mall, no? Di ta ma-divert, no? Dili nata kanunay sa atong pag-alagad sa atong Ginoo. So daghang salamat kayo, no? Magsugod karong alas 9. Doon na kita bisita si Pastor Ed, no? From Canada, sa LA, no, Los Angeles. So siya mo ay isa ka Pilipina to, taga Cagayan. So na siya magawali karong buntag sa Throne of Grace Global Fellowship. Daghang salamat. God bless you all. Because of